Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok kita banyak di sana. Sama ambo, ono pipit imut. Pandai tako. Pak Buyuang, ha? Dia kepada bini Buyuang laiko, ha? Hai. Biarlah Yuang. Naba ado. Beko ado nyawa ado razaki. Ha. Dangan laune. Dalam lagu ko dek Buyuang yo. Ha. Apa bana Buyuang rusuh dah? Kok nak baju one balikan? Apa bana Buyuang risau kah? Sampai biaya kiro-kiro. Deh Yuang indah gaya deh. Babi inilah Buyuang lain. Tak malu Buyuang digalak deh orang. Nah babi ini Buyuang kironya. Buyuang bansai alun mencari. Babi inilah lain. Kau neka menyuruh Buyuang babi ini. Apa nak salah di diri Buyuang pokok? Hah? Entah kok kau nelimon Buyuang lain. Anda Yuang. Nak ada ke kedua Yuang. Jandangan kecek orang Yuang. Nah, deku kok lah babi ni tu Yuang ha. Ado nyawa, ado razaki Yuang. Andeh, mandeh. Apa bana PM rusuh kah? Kok nak baju one balikan? Apa bana PM risau kah? Sampai one bakiro-kiro. One taraga lo macam lihat Buyuang tu nak kebaroki-roki tu ah, nak pakai baju sirah. Nak babi ni Buyuang kironya. Buyuang bansai alun mencari. Ande mande. Ha, mantap. Terima kasih bersama. Janganlah gabung, janganlah join sama ambo one pipit imut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.